Pinita nili nangli tuma fan voreng war sai puthak si labang so video long nang than pachini pon ikpo lapen nangli tum stami video ki cheng pen ki jut an kilangi afan si nili hen pen stami tuning riglo lapen nili pp voreng war sai ma lapen kon ana vacancy a pusi duma labang so puthak ban nangli tum details labang so video long si thek pon long ikpo tangte aprang si cardom kadokawe carbiti 2.0 youtube channel long kilangara do ana fan stami lapen nangli tum jong si labang so youtube channel subscribe igelang pulte subscribe igon la pena du hestame belajan theklangi hodastame nalitum berik denon la pulte munan pinili ajata sonle labang so youtube channel long upload stame nalitum mobile long an notification nangle da pranya fanlo tangte pini labang so awreng warsai aputhagle lang polonang mate chithan pononang Putar nili nali tumhanan than pachini pon ikpo Assam Rifle Recruitment 2022 Technical Lapen Tradesman 616 post vacancies do Lapen on details se dak chithan ponanang mate lang ponanang aprang si da Assam Rifles last date dak 19/03/2023 mate non ki bangi January February March achiklu dak 19 ansi last date lo Lapen office of the Director General Assam Rifles Shillong has released an employee notification requirement of 616 posts of technical and tradesman in Assam Rifle. Interested eligible candidate may apply online here. Lapen Director General Assam Rifles mate DGAR Shillong hin pensta me dak wareng war sai paklang ponlo notification ladak kadok kawe pen post dak 616 an do iglo labang so technical lapen tradesman ang hoy bangke dak 616 an do iglo nasening ke hang abang phu abang phietum nalitum online jogdun ik tame Allah lapen Assam Rifle recruitment dak details penoni lina than pachini pon ik pon nalitum afan aprang sidak name of post bang technical mate tradesman lo dak pen group B lapen group C afan do lapen number of post bang dak 616 an do pon lo lapen state wise vacancies lo dak bang ke thak pon state wise dak thak pon iglo lason dak dak kaduk ave pen 617 ahin pen dak thak pon lo Andhra Pradesh along 25 lapen Arunachal along 34 lapen dak Assam pen Assam along stame dak 18 ana post do lapen Bihar along 30 lapen Chhattisgarh along 14 lapen Delhi long 4 lapen Goa long 3 lapen Gujarat long stame 27 lapen Haryana afan 4 lapen HP afan dak 1 an p pon iglo mate thak pon iglo lapen puthar lason thak si Jammu Kashmir Jharkhand Karnataka Kerala lason thak dak pena andolos tame dak Assam along bang dak 18 ando lapen nalitum la helpline number along nalitum call di pulte call ik tame nalitum la pine chini kang tung pulote lapen eligibility criteria of Assam Rifle bang dak lang polonang mate chithan polona dak age limit bang dak lason 18 to 23 abang phu and arta abang phietum nalitum jogdun ikmelo lapen dak OBC 3 years lapen SC 5 years lapen ST atum handa 5 years an lapen education qualification bang nalitum bridge and road labang ke male female atum 10% ta chok ik labang so post along pangke lapen clear daktal lason lo male female 10-12% ta chok lapen lasan skill test English typing lasan computer knowledge asap suto ignang po lapen personnel assistance afan dak male female afan ta dak 10-12% ta chok lapen electrical fitter signal dak male financial dak class 10% ta chok lineman field male atumhan dak class 10 pass ta chok lapen engineering equipment machine dak male atumhan lo class 10% ta chok apan electrician machine vehicle dakta class 10 pass nang po instrument repair mechanic dakta mel tuman 10-12 pass de choglo apan vehicle machine dak mel dak bangke metric pass nang po lapen upholster mel dak 10% de chog lapen electrician mel lata mel tuman 10% de chog plumber ta mela tumhan ta class 10% ta chok lapen surveyor la ta mela tumhan 10% ta chok lapen x-ray assistance la ta mela tumhan mela tumhan chok lapen 10-12 pass tang pol lapen veterinary field assistant dakta mela tumhan 10-12 pass nang po pharmacy labang ke male female tum afan labang sadin ta 10-12 an pass nang po lapen female safai dakta female tumhan dak class 10 pass nang po
lapen barber mate achukang tip dakta 10% the chok la tamel la tumpan lapen cooks tami mel la tumpan class 10 pass ang sinang po lapen mel safai dakta pinso tumpan lo class 10 lapen washerman dakta mel la tumpan 10% the chok lapen nursing assistant dakta mel la tum pak 10 pass nang po lapen application fee bang la son hello application fee puthak dak lang po la nang application fee UR OBC tumhan dak 100 rupees nang po lapen UR OBC tumhan 200 group B lapen group C bangke lapen SC ST lapen women lapen ex serviceman bangke sikang sita anam pinang ni lalo ninghang abang pi jogduni ninghang polte jogdun ego lapen payment mode bang dak online no lapen ke apply ning labang ke nalitum labang so article along wang laten nalitum dak link longi apply link labang so dim berigo labang so dim berik dit na fit nalitum aprang si registration nang po putha nalitum login nang po lapen personal details lapen education details lapen documents ai hu nalitum upload nang po lapen uploaded pen fit nalitum submit nang po submitted benefit payment pinang po la payment pidet benefit nalitum labang so application form labang ke finawdik de nang po lapen adet non chethan pon nang common pen se chingpon po dak pini pen chingpon po pini pen dak 17 pen se chingpon lo 17 February la pen ki jutsi la bang ki last date bang ke 19 March 2023 si last date lo la pen online application form nang litum dak pini pen si dak available po staminon upload pe la pen advertisement nang litum dak pen download igite download iktamelo la hello la class 10 pass angsen ta chok la se sonsoni la certificate bang nang sot panalitum jong se apply de nipulte aprang si nalitum la bang sol portal along wang penalitum details lang ego kalipulte nilifana home de ego ni lista me advertisement number mate alu nang sen ikpo nalitum han aprang si advertise alu lang pa me pen le nalitum jog jogista jogdun igon la pen ki jogdun bangke prabjing sikimi athima dak Assam afan bang la an pipono edat dak 19 an vacancy char la sining hang abang phu abang fitum Assam rai folong jang sik ki jogdoni ning hang polte nalitum prabjin pen jogdon igon lapen labang so video to lang mesen pol nalitum share igon lapen mesen na comment pi igon lapen labang so YouTube channel lang jong sina kamri milang polte ke chinghon pen subscribe igon lapen bell arjan ta theklo ing hodak stamen nalitum berik dano tangte pinya video long mala ancholo la se domi thakme ka doka vi karbi teach 2.0 YouTube channel long kilang ara doan panch tame nilhin pen kardom.